Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı doğal antibiyotik tarifi vermek için karşınızdayım. Hazır kendime ve çocuklarıma ev yapımı doğal antibiyotik yapmaya karar vermişken sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer ihtiyacınız varsa, nezleyseniz, öksürüyorsanız ya da böyle kuru öksürüğünüz varsa, kırgınlığınız varsa, böyle işte üst solunum yollarını üşütmüşseniz, böyle çocuklarınızın ya da sizlerin balgam problemi varsa bu antibiyotik, yani doğal ev yapımı antibiyotik tam size göre. Benim de bu aralar hem bende kırgınlık var, hem böyle bir rahatsızlık, bir halsizlik var, hem de hem küçük kızımda hem de ortancıl kızımda maalesef biri grip olmuş, birinin de gözleri böyle çapaklanıyor ve açamıyor. Belli ki baya ihtiyaçları var. Ben de o yüzden ev yapımı doğal antibiyotik yapmak istedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Önce doğal ev yapımı antibiyotimizin içerisinde hangi malzemeler var sizlerle paylaşayım. Daha sonra da nasıl kullanmanız gerektiğinin detayını malzemeden sonra sizlere tekrardan karşınıza geçip anlatacağım. Ev yapımı doğal antibiyotiğimizin içerisinde 2 adet ince ince dilimlenmiş limonumuz, küçük bir parça yine ince ince dilimlenmiş zencefilimiz, 2 adet çubuk tarçınımız, 1 yemek kaşığı kadar elma sirkemiz ve balımız var. Bunları nasıl hazırlamanız gerektiğini de hemen anlatacağım. Boş bir kavanozun içerisine limon çekirdeklerini çıkartaraktan koyun, ama limonun çekirdeklerini çıkartarak koymanız gerekiyor. Eğer limonun çekirdeklerini çıkartmazsanız o zaman ilaç çok acı oluyor. Limon çekirdekleri ilacı baya acı yapıyor. Belki bizler içebiliriz. Bir sakıncası olmaz. Hani biz onu tüketebiliriz ama çocuklarımıza vereceğimizde o acılıktan dolayı çocuklarımız tüketemeyebilir, içemeyebilir. O yüzden limonun çekirdeklerinizi çıkarmanızda fayda var. Yoksa ilacınız dediğim gibi acı olur. Kavanozunuzun en altına 3-4 adet limon, dilimlediğiniz limon, üzerine 3-4 adet de zencefil ekleyin. Tekrardan üzerine 3-4 adet limon ve yine zencefil ekleyin ve üzerine birazcık bal gezdirin. Ardından tekrardan aynı işleme devam edin. Yine 3-4 adet limon ve zencefil ekleyerek son olarak bir kez daha bal, kenarına 2 tane çubuk tarçın ve son olarak da elma sirkenizi, 1 yemek kaşığı elma sirkenizi ilave edip kavanozunuzun ağzını iyice kapatıp şöyle bir çalkalayın. Kavanozu, hazırladığınız bu karışımdaki kavanozu soğuk bir yerde 2 gün saklamanız gerekiyor. 2 gün içerisinde de ara ara gidip günde 3-4 defa kavanozunuzu çalkalayın ki bütün malzemeler iyice birbirine girsin. 2 günün sonunda şu şekilde böyle sulanmış ilacınız, böyle suyunu bırakmış ilacınız olacak. Böyle bir şekilde ilaç elde edeceksiniz. Bunu dilerseniz süzebilirsiniz. Süzmek istemiyorsanız da bu şekilde içinden kaşıkla alıp da tüketebilirsiniz. Ama ben genelde süzüyorum. Süzdükten sonra sizler için, yani biz büyükler için nasıl kullanmanız gerektiğini önce söyleyeyim. Günde 3 defa sabah yemeklerden sonra, sabah 1 tatlı kaşığı, yemeklerden sonra tüketebilirsiniz. Öğlen ve akşam olmak üzere 3 kere tüketebilirsiniz. Eğer bayağı böyle kırgınlığınız varsa, böyle bayağı gripseniz, nezleyseniz de içtiğiniz bitki çayın içerisine bir çay kaşığı ekleyip onu karıştırıp o şekilde içebilirsiniz. Çok daha faydalı oluyor. Çünkü sizin terlemenize neden oluyor. İlla ki yeşil çayla ya da bitki çayıyla içine karıştırıp da için demiyorum. Akşamları çay içebiliyorsunuzdur. Hani siyah çay içiyorsunuzdur. Onun içerisine de 1 çay kaşığı ilave edip karıştırıp içebilirsiniz. Aşırı derecede sizi terletiyor. O terle birlikte de vücudunuzdaki mikrobu da atmış oluyorsunuz. Kendinize gelmiş oluyorsunuz. Eğer öyle içmek istemezseniz dediğim gibi sabah, öğle ve akşam birer tatlı kaşığı bu ilaçtan içebilirsiniz. Hiç problem değil. Çocuklarınıza da yine günde 2 defa 1 çay kaşığı verin. Hani içerisinde zencefil var. Belki çocuklar alışkın olmadığı için çok da fazla vermeye gerek yok. 1 çay kaşığı sabah ve akşam olmak üzere kafiye gelecektir. Peki çocuklarımıza hangi yaş aralığında verelim onu da söyleyeyim. İçerisinde bal olduğu için 1 yaşının altındaki bebekler kullanamaz.
Çünkü içerisinde bal var. Ama eğer 1 yaşının altındaki bebekler rahatsızsa ve bu şekilde antibiyotiğe ihtiyacı varsa, anne sütü alıyorsa anneler bunu içebilir ve çocuklarına da süt aracılığıyla, yani emzirerek çocuklarına geçebilir. O zaman yine fayda sağlayabilir. 1 yaşının üzerindeki çocuklara gönül rahatlığıyla verebilirsiniz ama günde sadece 1 çay kaşığı vermeniz yeterli gelecektir. Daha fazlasını vermeyin 1 yaşından büyük çocuklara. Ama çocuğunuz böyle 6 yaşından büyükse, hani benim kızım, en küçük kızım 6 yaşından büyük. Diğeri 8 yaşında, oğlum 12 yaşında. Ben onlara günde 2 defa birer çay kaşığı veriyorum. Ama onun altında küçükse günde 1 defa 1 çay kaşığı vermeniz yeterli gelecektir. Şeker hastalığı problemi olanlar yine aynı malzemeleri kullanıp sadece içerisine bal eklemeden bu tarifi tekrardan yapabilir. Yani sadece içerisine bal eklemeyecek. Zaten yine bu şekilde sulanıyor. Hani bal eklemenize gerek yok. Yine bu şekilde sulanıyor. Eğer şeker hastalığınız varsa aynı malzemeleri kullanıp bal eklemeden, bal ilave etmeden de bu şekilde ilacınızı yapabilirsiniz. İnanın yapın. Her türlü soğuk algınlığı ilacından, her türlü antibiyotikten çok ama çok faydalı. Zaten birkaç kere içtiğinizde faydasını göreceksiniz. Zaten bizlerin hiçbirimiz antibiyotik kullanma taraftarı değiliz. Zorda kalmadığımız sürece, mecbur olmadığımız sürece ne doktorlarımız bize artık antibiyotik veriyor ne de biz antibiyotik kullanmak istemiyoruz. Elimizde böyle şifa kaynağı varken neden kendi antibiyotiğimizi, neden kendi ilacımızı kendimiz yapmayalım ki? Çok basit. Sadece 2 gün içerisinde bu güzelim ilacı yapabilirsiniz. Çok da fazla zamanınızı almıyor. Çocuklarınıza ve kendinize de gönül rahatlığıyla vererek tüketebilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ihtiyacı olan arkadaşlarınızla bu güzelim ev yapımı antibiyotik tarifini sosyal medya üzerinden paylaşmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.